Kano Samson Manda ogu murikureeba abatuhurikiize, nk'oku Mwami Asan yaayabagambiire, ndi omwe aha baagyenzire tukiri abaana tukaza kurwanirira obusingye bwa Uganda kubureeta. N'obu ndaabe mazire omwanya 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 muraingwa ntarikubwota nk'oku murikubwota. Emyaka 20? Emyaka 24. Okay. Nkaba ntarikurwanira obusingye obwangye, nkaba nindwanira obusingye obw'eihanga. Nyowe naaza aha rubaju nkareeba bagyenzi bangye nibatunga obusingye, tindikugira eitima. Ninkishemerererwa munonga kureeba ngu obusingye obu naarwaniire abantu nibabushemerererwamu ahabw'okuba hariho bagyenzi baitu abaagwire omu rutaro abatarabaasize kuhika aha busingye nk'obu. Turagiire omu rutaro kwerwanaho nk'abantu, abamwe bakafeera eihanga.